Ukona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. Ngimfonele ngokubaba namuhla. Sokuphela la ngomuva kwami sizakube Ufuna kundifunela. ukuzithengela ifoni yakhe. Yengeni. Nakayiba. Ngiyafonela mama laptop. All is well. Hello. Yebo Thandi unjani mntana? Ngiyaphila mama linjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyafika lapho umngane wakho ngithola ukuthi wasele lisuke ngikho. Ngicela ufike lapha ekhaya. Okay, kulungile mama ngizafika. Uzindi kakwazi thungapi. Ufike kathesi. Okay. All right. Yo, ayiwa ngipheka kusihlobo Nkosi yami. Sengiyakhuluma amacala engawaziyo manje. Uzafakaza indisathu. Uthi Kuya kathesi la. Phela umntwana lo kumele ngikhulume laye ngimkhangela ifuna ngimbuza into ezinhle funa. hayi. Kodwa ukuthi mina ngangihlala ngitshela ngizwa lezi ngabe kade sakukho ngabe landalela ngabakho. Lokho kade umele untelefoni wena sasekhona. Belingeke understand. Belingeke lingi-understand ngoba benhle ngitshela likhona lapha belingenzani. Andathi mina kakamvunyela ukuthi ngikhangele usihlobo ngoba ngisindoda la ekhaya. So yakho vele mdeni ucabanise nje lo yile. Nasekuqaleni awuzange wathanda injabulo yami nje. Ngalitshela ngathi iphupho likasihlobo liyashabalala ngilikhanyile. Ngabe wamfisela iphupho kwakumele unjele efonini ukuthi usihlobo bakho. Asimlindeni. Asimlindeni. Oh, yena Thandi. Sizowafika mntanami. Kana nasenisini.
Ngoza yenza umoya wami uhlale phansi Thandi. Salwa nami. Yebo Thandi unjani mntana? Hey singaqeda isikhathi siyafika nje khona lapha ngoba kaSihlobo. Sithola ukuthi uSihlobo sele isuke ngekho lapha. Awulolwazi uhambo lwakhe. Hayi. Angikwazi. Njani Thandi? Ngoba uSihlobo phela ngumngane wakho. Cela ukhululeke mntana nami nje liqinisa ukuthi kwenzakalani. uSihlobo ezehambe engakhulumanga lapho umfowabo ukuthi uyangaphi. Ngoba phela sifike lapha sambuza umdeni ukuthi uSihlobo ngaphi la ekazange esinike iqiniso. uSihlobo usuke ebaleka. Ebaleka sekwenze njani? Bese kutheni? Yena wathi ngingatsheli umuntu lami bengithembisile kodwa njengoba selimbizile lami ngisela truth. Usuke waphambaniseka. Phambaniseka njani? Kasekho right emqondweni? Hayi. Uzithwele mama babo. Lona lo wazibulala. Yike lokubulala mina phela. Ezithwala. Uzithwele mama Sihlobo. Bazafake ngini. Angazi ukuthi egolile ngangihamba siyafuna. So manje ukuthi ekhulumeke nokuthi etshela umfowabo lapha inkinga yakhe. Wathi yena uyasaba ngcono ayemambashi nebhabadala ngale bengikhuluma lani ngco. Hayi kulungile Thandi. Ungazihambela mntana. Okay. Asiyangihamba. Ngithi ngizayithi. Uyise samqonda ngithi. Bazokwenzakala. Sizabotshwa ngamapholisa abantu ukuthi asasihlalele endawo ekhaya nkosi yami. Hey.
phangisa malume phangisa batho. Umntwana sizile zokuzathi. Hlala ngapha umshana. Iparele umntwana Ngapha iparele umntwana. Hlala. Ngiyasithi khokho. Ya. Samba ungamphikuli malume sihamba iparele ngane iqonda ngalela ngane yatshaka. Ya hamba kahle malume. Umntwana ungasenzela ingozi bathi thina sizaboshwa ngamapholisa. Ngimamukele phakathi. Buya, mama buya phela, mama buya. Kanti zamba njani selukuphi manje? Udombo. Ya enzani lingasayi ngale lokho nje ngosaliza lapha endlini fast. Ngokukhona sokuvelele lapha ngifuna ukulungisa la. Ngithe ngifike ekhaya lapha ngithola umntwana engekho. Ya. Hayi mina lethanda imoto ngapha lichitrela kona ngapha lethanda imoto ngapha ngifuna imoto mina. Alright. Hayi fika masinyane fika. Ngabe nyama alright. Tula mtanangu. Sina pingubo zako. Taki ntaro mpira ndani. Sina maya mnala ngisa ngishile ya pingubo bako. Mana soalnya usah. Anti. Ya. Kanu lebih lah, mama. Bisa kanu ada dalam dalam. Kanu kamera. Makan. Kanu dalam. Kanu makan. Ya, kanula. Kanula, belum makan. Sinaboshwa ngamapolisa. Siyafela jele bantu. ngoni ngaphi njengoba ngaphi walunina. Amaphisi. Hayi uzanga phela mama lokhu zomntwana lo khatshana phela lo. Khatshana. Hayi. Aliko khatshana seliphumile kana. Seliphumile kana? Azama ukuthi umzimba uphume. Banda seliphumile. Tunangan. Okhulu kande bethini. Lawo tunangan. Ngakwenzi lo. Salizala njalo tunangan. Masizima. Baba, Kuhamba njani umntwana? hayi sengimtholile umngane wakho uThani. Uthi ungaphi? Hey, baba yazi sokunzima into engizenzele ngusihlobo. Lapha kula nto enzima Masizima. Mina ngifuna ukwazi umntwana ungaphi. Akungathi kule nto enzima. Umntwana ungaphi? Usihlobo kuthiwa ungikhaya ngale emambala. Toze umalumakhe. Kuthiwa usuke lapha ebaleka uthi uzithwele. Yakho Masizima into engitshela ngayo into yakho kwegole ngale. Yabona ama results asekhona manje. Yini nale? Ngikutshela ukuthi hlala phansi ugada abantwana. Ngikutshela ukuthi isihlobo lo sekhulile. Hayi la njela baba. Manje kuzukuyini manje masokunje? Kambe vele ngiyahlolelwa yini mina la? Ngivelelwa yini masokunje? Hayi ehlisana umoya. Hayi ngokuthi ngihlisa umoya Masizima. Umntwana nafanele aqede isikolo manje. Fanele abhale lo nyaka aqede form 6 usezithwele manje. Only 3 months ukuthi bayibhala usezithwele. Yabona ungalaleli kwakho kwesinye isikhathi manje utshela.
ujahana legoli igoli izakwenzelani yikho lokho ukufuna ngithi hayi ngiyaxolisa ngicela uhambe umntwana yabuye ngicela umntwana ahambe wathi uyaxolisani ngakutshela kudala ngathi akula goli ehambayo kuyasala kumoshakala akuphela umnyaka usegoli sokumoshakela ikuyini kwalokho ungalaleli kwakho etimes yakona yabo mama khona ngale befika begcina umntwana utako bengila that day ulo utangubani ubhuti wakho umdala lo bengila yibro that day akantsheli ukuthi umntwana ukhona ngale lonke liyafana nje lapha nekhaya angazi ukuthi njani bengila yibro akakhulumi ukuthi umntwana ungaphi ngiyaxolisa baba kuyani yafanana lokho akula kuxolisa lutho lapho uxolisa umntwana esethweni uzohamba esikiphi isizwe leso uzohamba uyombhalela wena esikoleni hayi kodwa baba selingaze likhulume njalo kuyani ngiyacasuka ngoba ngakutshela wena ukuthi ungahambe egoli hlala phansi ugada abantwana istage yasebekusa abantwana sebedinga parental guidance wena uyalandela uthola amakhalu zegoli kona ikuyini kwalokho uzabo sihlobo angazi ukuthi umntwana nalokho usunjani Hawu kanti inkosi yenu yenzani kanti bakithi umntana eqalisa hawu kuyinokubambayo akube right nje kuyinokubambayo ya ubambe kukunjengisa umntana Uyabotshwa. Hambisa. Ngafelekile. Polisa. Polisa. Asengamhlophe. Aseyiwa mhlophe kakhulu Ngumfana. Indoda yethu leyo kuhlupho. Yeah. Ngambilo yilokhusa. Seseza mhlophe bathu. Ngamhle bantu. Hayi uNkulunkulu khona bakithi. Hey. Siyabonga. Hawu chukumile msukulu. Ya. Hayi siyabonga. Indoda yami khona. Siyabonga inkosi bantu siyabonga inkosi siqalisa izidumbu kathesi. Indoda yenu ugogo ingumhlupho. Hayi sokuhlukene. Sokudlulile. Sokudlulile mntana sukhulile. Sukhulile uhlupheni sudlulile mntana sokumele ukhangele khona kuncawe. Lokho kuphiwe ngumlimi kubonge. Okuphiwe ngumlimi kubonge. Ya, ngalisa sibone ukuthi kuyamunya yini. Ngithi sibone phela sathi umuntu uyamunya katika muntu. Manje ukhangele wena ugogo zero. Mina ngiyabona mama ngiyabona. Ngoba kuhlungu ngiyabona. Esibhedlela ngale bafika sebekukhama futhi. Saphinde ke usungirayithi mntana. Siyaqeda iviki nje awumunyisa wathatha. Sengumama sethi mntana sengumama nomntana. Yathazo kuphela. Umutshela mnami sesilomzukulu ongifana. Yeah. Kase liselimbuzi lokho. Phuphi phupho lam lo feza kanjani